Is Misha Molly, agus inniu be mis a tarns picture das de dinosaur. Tá sé an simply, seo a méid a taig tastal wet. Popper, Pan Louis, Dahanna. Is féidir cibi dahanna tá ad sa mala a úsad. Lin, dús fád a Fian Louis, agus tarn curp an dinosaur. Bhí an dinosaur mór agus ard nach mian. Tarn spíci rím an dinosaur agus spotaí a chorp. An sin, tarn súl agus béal an dinosaur. Tá rud ag ina nasnamh sílam. Aha! Na fiacla géire. Tá crot síantánach ar a chuid fiacla. Inis do na láva agus na cosa, bíon cosa móra orthú, chun gur féidir le siúl go trom, ach bíon na láva beag. Ceacha bhfuil a gaiirí libh? Tá mise beag nach críochnaí. Tarne muid barracíní an dinosaur inis. Bíonn siad seo an dhéar freisin, cosú leis na fiacla. Caithe muid an picture a rathú inis. Measú cinna dahanna úsad ama. An smuoine, úsad ama na dahanna glas agus garam. Inis an timlíne. Thomas Ray. Nach bhfuil a dinosaur seo bheagant an scanrú, tá súlam nach níosa seama, bhain me sé an tainmh as bheith na alína libse, agus tá súlan go bhain sibse tainmh as freisin.